الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, sayğılı, ürmetli musulmanlar, bizim medeniyetimiz, İslâm medeniyetini, ki, insanlıqnıñ ufuğını aydınlatqan bir medeniyet, oqu emrinen başlağan edi. Yüce Rabbimiz Peyğamberimizge yollağan birinci vahiy, Oqu, seni yaratqan Rabbiñniñ adıñnen oqu sözleri olaraq kelgen edi. Şu kelgen İqra, Alaq suresiniñ ilk ayetleri eki büyük nimetniñ Allahtan insanlarğa, şu cümleden musulmanlarğa kelgenini ifade ete. Birincisi, şu ayetlerde Allahu Teala bildire ki, bizge, insanlıqqa qalemnen yazmaqnı Yüce Rabbimiz ögretti. Ekincisi ise, daa evel bilmegenlerimizni, bilmegen şeylerimizni ögretti ve bizni caillikten qurtardı. Bu eki müim bir husustır, sayğılı cemaat, çünki doğru yolnı tapmaq içün, faydalı işler körmek içün Yüce Rabbimizden daa evel bilmegenlerimizni Allahu Teala bizge berdi. Bu bilmegen faydalı bilgi, daa evel bilmegenlerimiz faydalı bilgilerni kelecek nesillerimizge yetiştirmek içün, Balalarımızğa, torunlarımızğa ve daa soñraki nesillerge bu ilimni yetiştirmek içün yazmağa da ögretti, yazıp, bu bilginiñ qalmasını temin etken edi. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim medeniyetimizde ilim, eñ evvelâ, Rabbimizni bilmek ve özümizni bilmek demektir. Bunen beraber ilim, Etrafta olğan şeylerniñ, olıp keçkenlerniñ aqiqatını, barlıqnıñ ğayelerini, ikmetini añlamağa tırışmaq demektir. Ve ilim, mesüliyet ve vazifelerimizniñ farqında olmaq da demektir. Bizim muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim oqu emirinen bizge em Quran-ı Kerimniñ ayetlerini Dinimiz içinde olğan, dinimiz añlatılğan Quran-ı Kerim ayetlerini ve bunen beraber Allahu Teala etrafta yaratqan kâinatnıñ ayetlerini de, delillerini de oqumağa bizni teşvik ete. Yani, oqumaq, em Allahnıñ kitabını oqumaq, Quran-ı Kerimni, em de Allahu Teala etrafta yaratqan kâinatnı, qoyğan sunnetullahnı, yani bir tertipni, qanunlarını ögrenmek demektir. Vel-asıl, musulman içün bir emir bar, bizler içün faydalı olğan er türlü bilgini ve ilimni ögrenmek kerekmiz. Elbette, eñ evelâ musulman nege ağırlıq berer? Eñ müim olğan şeylerge, o da iman meselelerine ve din bilgisine. Ne içün? Minimum din bilgisini ögrenmek kerek ki, biz em bu dünyada çastlı olayıq, em esası kelecek dünyada, soñu olmağan, ebediy olaraq devam etecek dünyada çastlı olayıq. Amma bundan da ğayrı, bu dünyada bizge yardım etecek, faydalı olacaq, bizge, musulmanlarğa, bütün insanlarğa fayda berecek bilgilerni ve ilimni ögrenmek kerektir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim urf-adetimizde evlâtlarımıznıñ ayatını, Aqiqatnı, öz degerlerini ögrengeni üç büyük müessese bar. Bizim medeniyetimizde üç yerde balalarımız eñ müim olğan bilgilerni. Bu tertipni, tecribeni ögreneler. Bu müessiseler qoranta, mektep ve camidir. Qorantalarda balaçıqlarımız, insanlar daa ziyade öz menliklerini ögreneler, şahsiyetleri formalaşa ve bu dünyağa baqışları peyda ola. Mektepte insanlar etraftaki fenler aqqındaki, etraftaki kâinat aqqında bilgiler, şuur ve medeniyet, medeniyetke kirgen bilgilerni ögreneler. Camilerde ise diniy bilgiler, diniy şahsiyet, bizim İslâm dinine olğan mensubiyetimiz ve maneviyatımız ilerlemekte. Tarihımız boyunca bizim musulman qorantalarında, Musulmanlarnıñ mekteplerinde ve camiler yanında ne qadar büyük insanlar yetişti. İlim tarafından, irfan tarafından, din tarafından, fen tarafından, er taraftan insanlıqqa hızmet etken ve büyük hızmetleri keçken, büyük bilgiler özünden soñra qaldırğan insanlar yetişip kelgen edi. Olarnıñ isimlerini epimiz bilmektemiz. Bütün dünya bile. İşte, biz şu adetni, ananeni canlı tutmaq kerekmiz, bizim mesüliyetimiz budır. Bizim evlâtlarımızğa da ilim, irfan, bilgini ögretmek kerekmiz. İşte, köremiz artıq, yañı tahsil yılı başladı. Balaçıqlarımız mekteplerge bardı, büyük talebelerimiz endi kolleclerge ya da tehnikumlarğa, universitetlerge, institutlarğa bardı. Em olar içün, em bütün halqımız, musulmanlar içün, inşallah, bu yañı oquv yılınıñ hayırlar ketirmesini tileymiz. İnşallah, bizim evlâtlarımız, ümmetimiz daa bilgili, daa küçlü olsun ve Allahqa, dinimizge daa da ziyade yaqınlaşsın. Allahnıñ razılığına alıp baracaq faydalı ilimler ögrensinler, inşallah. Sayğılı ocalarımız, evlâtlarımızğa şu bilgilerni, faydalı şeylerni siz ögretesiñiz. Evlâtlarımıznı öz balalarıñız kibi köresiñiz. Bu künlerni siz qurdıñız ve kelecekler de ocalarımıznıñ elinde. Ve biz eger evlâtlarımıznı başqa medeniyetlerniñ tesirinde olmaycaq şekilde aqıllarını, iradelerini, göñüllerini teslim etmeycek nesillerni yetiştirecek olsaq, ocalarımıznıñ ğayretinen olacaqtır bu. Allah, Allahu Teala ocalarımıznıñ şu ğayretlerinden razı olsun inşallah. Sayğılı balaçıqlarımız, evlâtlarımız! Bizim balalarımız, yañı nesiller yarınımıznıñ teminatıdır. Daima faydalı bilgiler ögrenmek kerekler ve biz büyüklerniñ de buna tırıştırmaq kerekmiz balalarımıznı, bütün imkânlarnı yerine ketirmek kerek. Amma yañı ilim ögrenmek sadece balaçıqlar içün mahsus bir şey degil. Bir musulman Beşiginden mezarına qadar faydalı şeyler ögrenmesi, dinini ögrenmesi kerek. Evlâtlarımızğa ise istegimiz, güzel terbiye körsünler, güzel faydalı bilgiler ögrensinler ve öz halqına, musulman ümmetine ve insanlıqqa fayda ketirsinler, hızmet etsinler, inşallah. Sayğılı ana-babalar, biz epimiz ya babamız, ya anamız, Evlâtlarımız bar ya da torunlarımız bar ya da olacaq inşalla. Biz bilmek kerekmiz ki, balalarnıñ ilk ocaları olarnıñ ana-babasıdır. Bu bizim vazifemizdir, bilmek kerekmiz ki, evlâtlarımıznıñ dünya baqışı, evlâtlarımıznıñ dinge baqışı evde şekillene. Ona köre de ev de bir mekteptir, büyük bir mektep ve biz bu mektepte evlâtlarımız neler ögrenecek, ondan cevap berecekmiz. Bizim mesüliyetinde bu şeyler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadis-i şerifi bar, dey ki, bir baba balasına güzel terbiyeden daa qıymetli bir miras qaldırmağan. İşte biz balalarımızğa güzel terbiye bermek kerekmiz. Ve bunen beraber evlâtlarımıznıñ Yarın o bir kün qoranta qurıp, qorantalarını baqıp olmaları içün olarğa bir zenaat, bilgi, tecribe aşlamaq kerekmiz. Olarnıñ müstaqil insanlar olmasını olmasını teminlemek kerekmiz. İşte, bunıñ içün ana-babanıñ rolü de pek büyüktir. Ve şu cümleden din bilgilerini aşlamaq, dinimizdeki farz olğan minimum bilgilerni, musulman kimdir ve nasıl yaşamaq kerek, haram nedir ve elâl nedir, bunı balalarımızğa ögretmek kerekmiz. Çünki Bundan biz soralacaqmız, sayğılı cemaat. Ve buna köre de camilerimiz yanında ya da medreselerde Quran kursları, din dersleri olsa balalarımıznı olarğa bereyik, fırsattan faydalanayıq ve dinge aşlayıq, yani dinge yaqınlaştırayıq evlâtlarımıznı. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Allahu Teala epimizge, em ocalarımızğa, em talebelerimizge, em ana-babalarımızğa, cümle musulmanlarğa öz mesüliyetleriniñ farqına, farqında olmalarını nasip eylesin. Yani er birimizniñ añlamasını nasip etsin ki, bizim bazı bir vazifelerimiz bar ve olarnı biz yerine ketirmek kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge, evlâtlarımızğa, büyüklerimizge faydalı ilim ögretsin ve faydası olmağan zararlı şeylerden, ilimlerden, bilgilerden bizlerni uzaq eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizniñ ilimimizni, añlayışımıznı, şuurımıznı arttırsın inşallah. Yüce Rabbimiz bizni bu dünyanıñ bütün yamanlıqlardan qorçalasın, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz hastalıqlardan, fenalıqlardan, cenklerden, felâketlerden, sürgünliklerden bizni qorçalasın. Öz Vatanımızda tiklengen bir halq olaraq, öz Vatanınıñ saibi olaraq yaşamağa bizge ve evlâtlarımızğa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.